When I travel go USA for dream, if you see white man dey sneeze, you go dey hungry to sneeze. Normally, white people wan sneeze, you go hear something like, "Excuse me, please." Normal sneeze. For that dream, when I come back, come see my father dey sneeze. He go dey argue with himself. When the thing dey come, go hear something like, "Hey!" He go hold himself. Wetin you come here again now? Hey! He go dey touch himself. Wetin you come here again now? Na wetin? Wait, who hold am? God have mercy upon us.